K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Ke'xch'utub' rib' rik'in li Jesus ut eb' laj Pariseey jo'wi' eb' laj tz'iib' li ke'chalk chaq Jerusalén. Ke'ril naq wankeb' xtzolom li Jesus neke'wa'ak chi tz'aj ruq'eb', naraj naxye naq ink'a' neke'ch'ajok, xb'aan naq eb' laj Pariseey ut chixjunileb' laj Judiiy ink'a' neke'wa'ak wi ink'a' xe'xch'aj xb'enwa li ruq'eb', toj chirit li xteleb'. Ak kaw neke'xpaab' li xe'toonil na'leb': naq neke'sutq'iik chaq sa' k'ayil, ink'a' neke'wa'ak wi ink'a' xe'xch'ajob'resi rib'. Ut wank chik naab'al xe'toonil na'leb' neke'xpaab', kama' li xch'ajob'resinkil li uk'leb' sek', li xaar ut li perpookil sek'. Jo'kan naq eb' laj Pariseey ut eb' laj tz'iib' ke'xpatz' re: K'a'ut naq eb' laatzolom ink'a' neke'xb'aanu jo' k'utb'il chiqu xb'aaneb' li qaxe' qatoon, naq neke'wa'ak chi tz'aj li ruq'eb'? Ut li Jesus kixye reheb': Yaal li kixye laj Isaías cherix laa'ex aj ka'pak'al u, jo' naq tz'iib'anb'il: Li tenamit a'in rik'in xtz'uumal reheb' nikine'roxloq'i, a'ut li xch'ooleb' najt wank wik'in. Maak'a' aj e naq nikine'roxloq'i, xb'aan naq li k'aru neke'xk'ut chiruheb' li tenamit yal xtaqlahomeb' li winq. Nekekanab' li xchaq'rab' li Yos ut a' chik li xnajteril na'leb' li winq nekepaab'. Kixye ajwi' reheb': Tz'aqal a' li xchaq'rab' li Yos neketz'eqtaana re xpaab'ankil li najteril na'leb' kanab'anb'il chaq eere. Xb'aan naq laj Moisés kixye: Chawoxloq'i laana' laayuwa', ut ani tixmajewa li xna' xyuwa' tixtoj rix li xmaak rik'in kamk. A'ut laa'ex nekeye: Wi junaq tixye re li xna' xyuwa': «Tatintenq'a raj», ab'an li k'aru we a'an korbán. Chi jalb'il ru naraj naxye: ak mayejanb'il chik. Li winq a'an ink'a' chik tento tixtenq'a li xna' xyuwa' eeb'aan laa'ex. Chi jo'kan nekesach xwankil li Raatin li Yos xb'aan li najteril na'leb' li neketzol wi' eerib'. Ut naab'al chik k'a'aq re ru xkomon a'in nalajeeb'aanu. Raatin li Qaawa'.